La Dionísica, canto número 1. Preludio. Invocación de las musas y a Mimalones. Contenido de la obra. El rapto de Europa. Búsqueda de Cadmo y su hermana Europa. Europa por la playa. Ella es raptada por el toro y llevada al mar. La rebelión de Tifón. Cadmo en Cilicia. Alzamiento de Tifón. Unión de Zeus y Pluto. Tifón roba el rayo de Zeus y lo esconde en la guardia. Ataque de Tifón. Tifón ataca el cielo. Estragos de Tifón sobre la tierra y sobre el cielo. Vano intento de Tifón por blandir el rayo. Teogamia de Zeus y Europa. El toro Zeus arriba a Creta. Sarcasmos de Eura. Unión de Zeus y Europa. Descendencia de Europa. Catasterismo del toro. La estratagema de Zeus. Metamorfosis de Cadmo en pastor. Zeus expone su plan a Cadmo y a Eros. Encuentro de Tifón y Cadmo. Promesa de Tifón. Discurso de Cadmo. Tifón regala a Cadmo los nervios de Zeus. El primero muestra al cronida Lucéfiro, raptor de su novia, y a la bóveda astral, sacudida por las manos de Tifón. Cuéntame Dios la historia de la asistencia del brillante lecho de Cronida, del jadeo del rayo que ejecutó el parto con centello nupcial y del relámpago ayudante de la cámara de Semele. Relátame el nacimiento de Baco, el 2 veces nacido. Zeus los trajo húmedo del fuego, como un embrión de medio formar, lo sacó del seno de su madre, no asistida por partera. Tras cortarse el muslo con trémulas manos, acogió al niño en su vientre macho, padre y madre, venerada a la par. Bien sabía él de todo alumbramiento, pues antes había disparado de su fecundo cráneo a Atenea, que brilla con las armas, cuando tuvo un 100 encinta de una masa increíble. Alcánzame la férula, musas, sacudid los cimbalos, y en la palma sostened el tirso de Dionisio. ¿Qué es para celebrarlo? Vamos, cuando alcean y a vuestro coro, en la vecina isla de Faros, mostradme al multiforme Próteo, que aparezca con su colorida imagen, pues colorido es el canto que emprendo. Por cierto, si Próteo no insinúa en la forma de un reptil, enroscado en una cola, cantaré la divina lucha, en que el tirso de hiedra despedazado a las espantosas tribus de los gigantes de caballeras de dragón. Y se estremece como un león, sacudiendo a ufano su melena, clamaré el evoje de Baco, pues él pudo chupar subrepticiamente en brazos de la terrible Rea, el pecho de la diosa creadora de los dioses, de los leones. Pero si cambia su múltiple forma y se lanza como una partera en tempestuoso salto, con las patas por el aire, mi himno cantará con el hijo de Zeus, montado en carros tirados por elefantes con pieles de leopardo, destrozo la estirpe de los indios. Y si su cuerpo asume la forma de un cerdo, celebraré al hijo de Tione, que ardía en deseos por Aura, asesina de jabalines, que fue la madre Cibélide, del tercer Baco, del último en nacer. De otra forma, en el caso de que se vuelva una réplica del agua, mi canto recordará a Dionisio, que se hundió en el seno marino cuando Licurgo se alzó en su corda. Si se torna una hoja, se suelta un falso susurro. Traeré a la memoria a Ícaro, que reventó con diestro pie el fruto de la vid, en una elocuencia cuba. Dadme la férula, mimalones, estrechad mi pecho en un lugar de la túnica habitual.
viste la monteada piel del ciervo colgada del hombro. Ella está repleta de néctaro, perfume de marón, y que junto a la profunda Idotea y junto a Homero sea reservada a Menelao la pesada piel de foca. Dadme los envíos, tambores y la piel de cabra, mas entregad a otro la flauta doble de dulce melodía. No sea cosa que por eso ofenda a mi querido Febo. La detesta al sonido del soplo de cañas desde el día en que sometió a la flauta teómaca de Marcías, tras despojar por entero a sus miembros de su envoltura, colgó su piel de un árbol inflada por los vientos. Vamos, diosa, comenzad tu relato por la búsqueda errabunda de Cadmo. Un día en la costa sidonia, Zeus, convertido en un toro de altos cuernos, alzó de un impostor garguero un angelante mugido. Un dulce aguijón le había pinchado. El pequeño Eros cargaba a una mujer. La llevaba rodeado su vientre en el doble enlace de sus manos, y cerca de ahí se hallaba el toro viajero de aguas. Él se posternó y bajó la encornada cerviz para que lo monte la muchacha, y después de ofrecer su relajado lomo, levantó a Europa. Entonces el toro se hizo a la mar con su pezuña nadadora. Rasgaba el agua silenciosa con paso moderado. Yo sobre el ponto, el joven, aunque presa del pánico, navegaba sin moverse ni mojarse. Al verla, uno creía que es Tetis, o Galatea, o la compañera del que sacude la tierra, o bien supondría que está viendo a Afrodita sentada sobre la columna de un tritón. Entretanto, el dios de oscura cabellera admiraba perplejo la navegación de rodantes pasos, y un tritón, al oír el mugido de engañosos de Zeus, respondió al Crónida con el melodioso mugido de un caracol, cantor de Imeos. Nereo mostró a Doride, la mujer transportada, y miraron al extraño navegante, comífero, con una mezcla de miedo y asombro. El toro apenas mojaba sus extremidades mientras la joven montada sobre él seguía la travesía. Como temía saltar al aire con su húmedo viaje, tomó las astas del timón, aunque el verdadero piloto era el deseo. Mientras tanto, el engañoso Bóreas hinchó por completo las velas, pues estaba agitado por la brisa nupcial y perturbado por el deseo cuyo ardor ocultaba. Echó un soplo sobre los dos verdes frutos de los senos de la joven. Por momentos, alguna de las nereidas montada sobre un delfín se asomaba sobre el mar, cortando su extendida bonanza mientras agitaba su húmeda mano como si nadara. El húmedo viajero llevaba a la muchacha sin que el agua la toque. Era visto a medias, pues curvaba su lomo para transportarla. En su curso, una cola de pescado dibujaba a ambos lados superficie del ponto. Así la iba llevando él. Mientras el toro apuraba el paso, el boyero Eros le dio con el cinto del cuello servil. Levantó el arco sobre su lomo, sobre su hombro, como un bastón pastoril, y por el húmedo campo del Posidón guió al esposo de Hera con el cayado de Cipris. Entonces las mejillas de Palas, la sin madre, enrojecieron de pudor al ver que una mujer era jinete del Crónida. Pero Zeus continuaba su marcha de acuáticas huellas, sin que el ponto calme su ansia.
porque fue el agua la que parió a la abismal Afrodita, por estar encinta de un surco celeste. Como gobernaba el buey a través de la silenciosa travesía, la joven era carga y piloto a la vez. Entonces un errante marino, aqueo al ver por el mar a esta suerte de nave animada, con ágiles rodillas exclamó estas palabras: ojos míos, qué maravilla es esta. ¿Desde cuándo un buey campesino anda cortando las olas con sus patas y nada por el agua incosechable? ¿Acaso la Cronida hace navegable ahora la tierra? ¿Cómo puede un carro mojado por olas dejar escrito en el ponto de un húmedo rastro? Presenció entre olas una espuria nave. ¿Será Selene, cansada del cielo, la que travesía el mar con un toro sin yugo? ¿O es más bien Tetis, la de las profundidades, quien conduce las riendas de esta carrera acuática? Por cierto, que el buey marino no obtuvo en suerte un tipo semejante al terrestre, pues tenía cola de pescado, y esta Nereida se muestra distinta. En lugar de andar desnuda, lleva peplo y conduce entre aguas a un viajero terrestre sin freno, en verdad, un insólito toro. Y si de Demeter se trata, la que hace creer las espigas, si es ella quien rasguña la brillante superficie marina con la pata de un buey que atraviesa aguas, entonces emigra también tú, Poseidón. Abandona el pliegue de las profundidades del mar para andar por las secas superficies terrestres, cual pedestre labrador corta los surcos de Demeter con marina nave, y procura una navegación pedestre de secos vientos. Toro erraste hasta un lugar ajeno, pues no es Nereo un boyero, ni Próteo un labrador, ni Glauco un campesino, pues no hay entre las olas praderas ni pantanos, sino que en el mar incosechables las naves cortan las aguas incultivables con su timón y echa ancla. No lo surcan con acero, pues los servidores del que sacude la tierra no siembran surcos. Las algas son el único brote del mar, y el marino, su agricultor. En lugar de surcos existen travesías en vez de carros, naves. ¿Cómo andas llevando a una virgen? ¿Será que los toros con mal de amores raptan mujeres? O quizá Poseidón engañoso atrapó a una muchacha bajo el aspecto de un cornudo buey del río. ¿Acaso después de sus amores con Tiro urdió una nueva treta? Pues ya lo hizo antes, en la forma de un falso Inippeo. Un acuático esposo fluyó con un líquido, imitando las corrientes fluviales. Tales palabras profirió el marino griego, estupefacto, mientras continuaba su navegación. Entretanto, la mujer había adivinado que le aguardaba una bodas bovinas, y entonces, a la vez que se arrancaba los cabellos, rompió a llorar en gritos: sordas aguas, mudas rompientes, decida a este toro si le es dado escuchar a los bueyes. Despiadado, perdona a la muchacha. Rompientes, decidle que parte mía a mi padre amante, de su hija, de Europa dejó su patria, que anda sobre un toro raptor y navegante, y según creo, también compañero de lecho. Brisas circulares, llevad a mi padre estos bucles. Ay, te suplico, Bóreas, si como raptaste a una ninfa ática, llévame a tus alas por los aires.
Por mejor, detente, voz mía, no sea cosa que después del toro veas a Bóreas en trance de amores. Si así habla la joven transportada sobre el espinazo del buey. Desde un momento, Cadmo comenzó su vagabundeo por ir de tierra en tierra, tras de huellas del toro pretendiente de la ninfa. Llegó hasta la sangrienta cueva de los Arimos. En ese tiempo, colinas frenéticas abrumaban las puertas del Olimpo infranqueable, y los dioses sobre el Nilo impetuoso imitaban el insaciable vuelo de los pájaros remando entre aéreos soplos de una huella extraña. Entretanto, la bóveda celeste era azotada en sus 7 zonas. Pues, por cierto, cuando el cronida llegó hasta el lecho de Pluto para engendrar a Tántalo, el insensato ladrón de las copas celestes había guardado las armas del éter en el interior de una roca para ocultar su esplendor, pero los rayos, al estar bajo cubierto, exhalaron un humo que ennegreció la blanca cima de la montaña, y las fuentes hirvieron a causa del oculto resplandor de puntas de fuego, y también el espumeante rebanco de Migdonia, con sus torrentes montañosos, zumbó con vapor. Así fue como, merced a una seña de la madre tierra, el siliceo Tifón no tuvo más que estirar sus brazos para robar las tempestuosas armas de Zeus, armas de fuego. Entonces abrió con rugientes fauces, dejando al descubierto las hileras de dientes, y cantó victoria con el grito de las múltiples fieras, que unieron su voz. Sus connaturales serpientes se agitaron sobre sus rostros de leopardo, y chuparon las terribles melenas de los leones. Enlazaron de un lado y de otro los cuernos de buey de sus curvas colas. Luego mezclaron a las espumas de los jabalíes el veneno que salía despedido de sus mandíbulas, que extendían extendidas lenguas. Tifón, después de poner las armas de Cronida en su pétrea madriguera, estiró sus brazos en dirección al cielo, alargados como espigas de trigo, y dirigió la falange de sus manos en torno de los postreros confines del Olimpo, con una palma estrechada la cola del perro, mientras que con otra aferraba la nuca de la osa parricia. Inclinada en dirección al eje de la bóveda celeste, y la mantenía en su lugar, como si la tomara de una rienda. Con otra, contenida al boyero, detenido su marcha, a la vez con otra más arrastraba en la estrella de la mañana, y el vano silbido en el principio de su curso circular, el eco manantial del látigo del éter, pues también detuvo el día. El toro también fue sujetado, y el carro de Hora se quedó quieto antes de terminar su recorrido. Así, a causa de la sombra por los cabellos de las cabezas de serpiente, las luces que mezclaba con la oscuridad, mientras Selene brillaba de día, porque se había levantado con el sol. Pero el gigante no se detuvo ahí, sino que volvió sus pasos al Bóreas al Noto, pasando de un polo al otro. Con alargado brazo tomó Acuario y castigó la espalda del invernal Capricornio. Al doble Piscis arrojó del cielo al mar, e hizo retroceder a Aries, al astro mensumbílico del Olímpico, sobre el punto primaveral del círculo llameante, en que el día y la noche se equilibran en idéntica duración. Mientras en sus rapantes pies Tifón se colgó de las nubes, al desplegar el enjambre desmarramado de sus manos, cubrió la resplandeciente brillantez del cielo, agitando
el tormentoso ejército de sus serpientes. Una de ellas pasó en línea recta por la órbita del círculo axial y brincó sobre la columna del dragón celeste, mientras silbaba marcialmente. A la otra, al lado de la hija de Cefeo, describiendo en su entorno un círculo perfecto con manos astrales, y ató con otro lazo a la encadenada Andrómeda con oblicuo tejido. Mientras tanto, otra serpiente con cuernos se enredó en las atas del toro, semejante a ella, y una vez subida sobre la frente del buey, disparó sobre las Eideadas con abiertas fauces, pues ellas también se les parecen como la cornuda Selene. Las ponzoñosas cintas de los ofidios entretejidas ciñeron al bullero, y una víbora audaz, al ver a la serpiente del Olimpo, pegó un salto sobre la extremidad del septenario, y así urdió otra corona sobre la corona de Ariadna, mientras curvada de cuello y enrollaba los anillos en su vientre. Entretanto, Tifón, de múltiples brazos, agitó de un punto cardinal al otro el cinto del céfiro y el ala del euro. En el lado opuesto, después de la estrella de la mañana, arrastró al Héspero y también al monte Atlas. En una bahía repleta de algas, tras usurpar el marino carro de Poseidón, lo llevó de las profundidades hasta la tierra. Luego tomó de sus saladas crines a un caballo que descansaba en una cuadra submarina y lo arrojó contra la bóveda celeste. El desterrado potro fue lanzado como un proyectil hacia el Olimpo, al ser fusilado el carro de Helio. Los caballos relinchaban en círculo bajo el yugo, y su vez tomó un toro detenido en un silvestre carro, y mientras éste mugía, los disparó con brazo airado contra Selene, de taurino aspecto, y así detuvo sus cursos. Entonces hizo retroceder con la brida los blancos tiros de los toros, mientras sus víboras ponzoñosas echaban sobre la diosa un funesto silbido. Pero la titánida Selene no cedió ante su atacante. Se enfrentó contra las cabezas de los gigantes, cornudas sobre la suya. Trazado lucíferas formas de cuatro creciente en taurinas astas, pero sus toros resplandecientes mugieron, perplejos ante el hueco de las mandíbulas tifoneas. Entonces las intrépidas estaciones armaron las falanges astrales. Las filas de las órbitas celestes rullaron con grito de guerra en el eje rector, y el ejército de los astros lanzó un silbido de fuego, festejando un bacanal celestial. Todos participaban, tanto los de la zona boreal como los de las vésperas regiones del Libe, y también los de las órbitas del Euro y los de los confines del Noto. Así, con parejo fragor, el inconmovible coro de las estrellas fijas se echó a andar. Se alió a los errantes planetas de marcha inversa a la suya, y el eje medio del cielo resonó por semejante clamor. Al ver tales huestes de fieras, Orión, el perrero, desenvainó su espada tan agria, cuya superficie centelló, y el perro, sediento, avivó a la luz de su fauce, llameante por el fuego, y una estrella garganta hirvió, soltando calientes ladridos, en lugar
de los que acostumbra el liebre, vomitó el vapor de sus dientes sobre las fieras tifoneas. Entonces retumbó el polvo, y en respuesta a las siguientes zonas del cielo, el eco septívoco de las Pleiades lanzó el grito de Alala desde sus gargantas de igual número, en tanto que los planetas resonaron con un estrépito de idéntica cantidad. Cuando observó el horrendo aspecto viperino del gigante, el brillante serpentario sacudió con sus manos salvadoras los glaucos dorsos de los dragones fuegivoros, disparando sus jaspeados cuerpos. En su alrededor chillaban huracanes de antorchas, y los arcos disparaban torvas flechas de serpientes en una bacanal área. Sagitario, compañero de Capricornio de cola de pez, disparó con celo sus saetas, y en el círculo del carro el dragón cribillaba el centro entre ambas osas, hizo también la luminosa cola de su espina etérea. Al lado de Erigone, el boyero conductor del carro blandió su cayado con resplandeciente brazo. Entretanto, junto a la rodilla del ídolo, al lado del vecino cisne, la lira astral vaticinió la victoria de Zeus. Tifón, por su parte, tras tomar las cimas del monte Coricio, las estremeció, mientras oprimía el afluente del río Cilicio, y con una sola mano tomó a Tarso y a Sidno a la vez, y marchó hacia los escollos, con la intención de disparar poderosos dardos a las líneas de agua marina, pues después del éter se disponía a azotar el Ponto, el gigante que puso en marcha, pero el agua del mar solo tocaba sus pies, se podía ver su cadera seca y desnuda, y el líquido resonante zumbaba en los muslos, mientras nadaban sus ofidios detonantes lanzaban silbidos de guerra, y contra el mar se alzaban escupiendo veneno. Entretanto, en medio del ponto rico en peces, los pies del erguido Tifón se plantaron sobre las algas que habitaban en las profundidades, y su vientre, apretado por las nubes, se entrelazaba con el aire, y el gigante lanzó su horrible mugido, réplica de los leones que agitaban de agitada melena, al punto que el león marino, al escucharlo, se escondió en la profundidad entraña de arena. Y entonces todo el ejército de monstruos marinos que habitaba el Ponto quedó desterrado, porque el hijo de la tierra ocupó toda la mar, que es de mayor extensión que el suelo firme, con flancos no barridos por olas. Las focas mugían y los delfines se escondían en las profundidades acuáticas. El pulpo previsor urdió con oblicuos tentáculos una rienda entrelazada para atarse en la roca, su hábitat morada, y a la apariencia de sus miembros tomó la forma de un barranco. Ninguno se libró del temblor, hasta la misma Mirena, loca del deseo por unirse a un ofidio, se llenó de terror y trastabilló ante el jadeo agresor de los dioses, de sus reptiles que andaban por el mar. El mar se convirtió en una montaña y llegó hasta el Olimpo, con escarpado piélago, por el afluente marino que alcanzó los cielos, hasta el aéreo pájaro, no tocando por aguas de baño en el Ponto de su nuevo vecino. Entonces Tifón, mediante una réplica del tridente de las profundidades, cortó una franja del suelo, gracias a la inconmensurable palma de su mano que hace temblar la tierra,
y tras hacerla girar por completo de un lado a otro, la arrojó como una isla arrancada de la costa marina. Las manos del gigante, una lucha por el aire, se acordazaron contra el Olimpo. Sus miembros, vecinos de los astros al sol mismo, se oscurecieron, lanzando proyectiles de escaparpada roca. Y más allá del abismal fondo marino, más allá del fértil asiento de la tierra, Zeus impostor armó sus manos con el rayo de puntas de fuego. Pero a pesar de sus 200 brazos invencibles, el monstruo Tifón sintió esfuerzo y agobio al levantar las armas del Cronidia, que éste levantaba con una sola mano. En los miembros resecos del gigante, no ayudado por nubes, el trueno no sacó más que una sorda nota de apago sonido, que retumbó quedamente. A causa de la sequedad del aire, aunque él se esforzaba, era poco el rocío que vertía la seca lluvia. No decidida al volcarse, se oscureció el relámpago y, semejante a un oscuro humo, un fuego tenue brillaba con tristes destellos. Los rayos portadores del fuego macho, al ver que unos brazos inexpertos los llevaban, se afeminaron, y al punto se deslizaban sin interrupción de las manos inconmensurables unos saltos espontáneos. Sus llamas derramaron, anhelando la mano familiar de un portador celeste. Y así, como un hombre extraño a la montaña, domador inexperto, se sube a un potro arisco, que rehuye la rienda y en vano se esfuerza, pues al bravio animal reconoce, por su inteligente instinto, la falsa mano de su jinete inhabitual, y sé que para las dos patas del ser azotado y apoyado en los cascos traseros inconmovibles, levanta los miembros delanteros, sacudiendo el cuello mientras la agitada crin de su nuca se mueve entre su lomo. Así sufría Tifón al intentar tomar con una mano y otra el fugitivo destello del rayo vagabundo. Mientras tanto, el vagabundo Cadmo proseguía con su viaje entre los arimos, y a la vez del toro de aguas traviesas hizo bajar de su lomo a la joven, no tocada por aguas, sobre las costas Dictea. Entonces, al ver al Cronida agitado por el deseo, Hera, loca de celos, gritó con una voz llena de sarcástica cólera: Febo, asiste a tu progenitor, para que en un labrador no lo aprese, y lo ate a su arado para mover la tierra. Pero no, mejor que lo toque y lo ate, para que yo pueda gritarle a Zeus: soporta el doble aguijón de agricultores de amores. Como pastor que eres, glorioso arquero, apacienta a tu padre. Así Selene, conductora de huellas, no induciría al Cronida a su yugo. No sea cosa que, por ansiedad de sentir el lecho del pastor Endimión, marque el lomo de Zeus con descuidado látigo. Soberano Zeus, contigo falló Iao, la cornuda ternera, pues nunca puede verte así antes, cuando eres un novio. Se hubiese unido a un toro de su misma naturaleza, un amante igualmente cornudo. Pero cuídate de Hermes, el ladrón de bueyes, y de sus acostumbradas entramañas, que no te tome por un toro y robe a su padre, y no ofrezca una chitara a su hijo Apolo, que recompensa de un ladrón robado. Pero ¿qué puedo hacer? Ojalá Argo todavía viviera, cuyo cuerpo brillaba con ojos sin sueño, pues él, el boyero de Hera, hubiese arrastrado a Zeus a su campo inaccesible, golpeando sus rodillas con el cayado. Así habló ella, y el Cronida, tras abandonar su forma taurina,
comenzó a correr, bajo el aspecto de un joven muchacho, en torno de la joven, aún no sometida, y acarició sus miembros. En primer lugar soltó la cinta que la rodeaba para desnudar el pecho de la joven, y como sin querer, apretó el inflado contorno de su firme seno, besando el pezón de sus labios. Luego rompió en silencio el casto lazo que guarda la virginidad, para recoger el verde fruto de los amores cipredios. Y lleno del jugo de un doble engendramiento, su vientre se hinchó. Entonces Zeus, amante, dejó a su novia encinta de divina progenie en manos del muy poderoso Asterión, que iba a ser su marido de ahora en adelante. Así fue como se erigió el borde del Auriga, el toro del Olimpo, esposo astral. La primaveral Faetonte vigilaba sus espaldas llenas de rocío. El toro se levantaba inclinado hacia adelante, juneflexo. Así apareció semi-inmerso en el mar, extendiendo una pata derecha trasera a Orión, y caminó con agitado paso sobre la órbita vespertina, para adelantarse al Auriga, su compañero en el levante. De este modo, el toro se convirtió en un astro en el cielo. Pero Tifón no iba ya a detener las armas de Zeus, pues el Cronida, habiendo dejado la redondeada órbita celeste, en compañía del arquero Eros, iban al encuentro de Cadmo, errante entre montañas, para trazar juntos un astuto plan. Zeus estaba urdiendo los hilos del destino funesto para Tifón, y el cabrero Pan, su camarada, dio a Zeus, que todo gobierna, bueyes y ovejas, y manadas de cornudas cabras. Y él, después de hacer una choza de caña, trenzada con una esperlangada soga, la colocó sobre el suelo. De inmediato vistió el cuerpo de Cadmo con ropas pastoriles, para volverlo irreconocible. Así, con engañosos trajes, lo convirtió en un falso pastor. Y al sabio Cadmo dio una flauta impostora para que sea la rectora de la muerte de Tifón. Entonces llamó Zeus el falso pastor y el alado jinete de la procreación para unirlos en común designio. Amigo Cadmo, sopla tu flauta y el cielo estará sereno. Pero si tú retrasas, el Olimpo será azotado, pues Tifón se ha apoderado de nuestras celestiales armas, y solo que pueda la ejida. Más que podrá hacer ella cuando el rayo de Tifón se irrite. Temo que el viejo Crono se burle, y tengo miedo del soberbio cuello de mi enemigo, el irrespetuoso Jápeto. Pero más temo a la Helade, creadora de los mitos. No quiero que un aquello llame lluvioso a Tifón, o altirregente, o altísimo, manchando mi nombre. Vuélvete, boyero, por una montaña, y haz sonar tu instrumento pastoral, que extravia la razón para salvar al pastor del cosmos. Que no escuche el eco de Tifón, que reúne las nubes, ni el trueno surgido de otro Zeus espurio. Antes bien, yo haré que él cese de luchar con relámpagos y batallar con el rayo. Se te ha tocado un suerte la sangre de Zeus, y la estirpe de Io, hija de Inaco, hechiza la mente de Tifón con la música, que protege el mal, de tu provechosa flauta, que yo daré 2 regalos dignos de tus fatigas, pues te haré salvador de la armonía cósmica y esposo de armonía. Y tú, Eros, principio y simiente de la unión progenitora, tiende tu arco, y al cosmos no perderá su rumbo, puesto que todo procede de ti, pastor de la vida amorosa. Tira otra flecha, una sola, para salvar todas las cosas. Combate a Tifón, como el ser fogoso que eres, y los rayos
fueguíferos volverán a mi mano, gracias a ti. Tú que todos los subyugas, golpea con tu ardor a ese ser, para que tu dardo encantado case al que no pudo vencer la crónida, y que el aguijón del canto de Cadmo sea tan poderoso como el deseo que tengo para los himeneos de Europa. Tras hablar así, se marchó con la forma de un cornudo toro, de donde la montaña tomó el nombre de Tauro. Mientras tanto, Cadmo desplegaba el agudo sonido engañoso de las cañas de parejo eco. Se hallaba recostado en una encima, cerca del frondoso bosque, vestido con el rústico atuendo de un auténtico pastor. Enviaba a los oídos de Tifón su canto, urdidor de astucias. Sus hinchadas mejillas lanzaban un soplo sutil. Entonces, al oír la engañosa melodía, el gigante gustoso de la música pegó un salto con la extremidad serpentina de su pie, y dentro de una caverna, junto a su madre tierra, dejó las refulgentes armas de Zeus. Comenzó a buscar en dónde venía la cercana melodía de la flauta que encantaba su corazón. Pero Cadmo, al verlo cerca de la maleza, sintió temor y se escondió en el hueco de unas piedras. Mas Tifón lo advirtió portentoso, gigante de alta cabeza. Vio que le oía y lo llamó con gestos silenciosos. No se dio cuenta del engaño escondido en la aguda melodía. Y al impostor pastor tendió una de sus manos derechas sin sospechar una trampa mortal. De su cabeza central, de ensangrentado rostro humano, surgió una voz soberbia que reía. Pastor de cabras, ¿por qué me temes? ¿Por qué escondes tu mano en el manto? ¿Piensas que sería digno de mí perseguir a un varón mortal después del crónida? ¿O llevarme una siringa junto a los relámpagos? ¿Qué tienes en común unas cañas con el rayo llamante? Guarda para ti tu flauta, que yo, Tifón, ha obtenido un instrumento límpico que suena por sí solo. Es Zeus quien está necesitando de vuestra flauta, pues se encuentra sentado en sus manos, que ya no resuenan. Está privado de su habitual estruendo y las nubes ya no lo asisten. Que él obtenga el sonido de sus pobres juncos. Yo no necesito trenzar una fila de estúpidas cañas atadas con juncos. Yo reúno a las giratorias nubes y alzo su sonido, semejante al estrépito celeste. Te pondré, si deseas, una amistosa contienda. Tú harás sonar la melodía de tus cañas y yo tocaré la música del trueno. Mantén inflada con aire las hinchadas mejillas de que tu boca sople sin cesar. Mientras tanto, mis rayos sonarán estrepitosamente gracias al jadeante aire de Bóreas. Y te ofreceré un pago por tu flauta, boyero, cuando yo, en lugar de Zeus, detente el cetro celeste y las riendas del trono. Te llevaré junto a mí, en la tierra del cielo, con tu flauta y tu manada. Si así lo quieres. Si quisieras, necesitas aparte de un tropel, pues pondré a tus cabras sobre el lomo de Capricornio, que se le parece, o bien junto al auriga, quien tira con centellante abrazo olímpico de las cabras lucíferas de Euleno. Colgará al lado del ancho cuello del lluvioso Tauro a tus bueyes astrales, y pastarán en su límite lleno de rocío, donde los bueyes de Selene alzan su ventoso mugido de argüento caliente, y no te será menester tu humilde caña, porque tu manada, en lugar de andar por los pastorales, podrá brillar junto a los chivos del éter, y fabricaré otro nuevo pesebre que resluzca como el pesebre de los asnos sus vecinos.
y tú abandonarás tu aspecto pastoril para convertirte en un astro, y en el mismo lugar en que el boyero aparece. Tendrás en tu mano un cayado celestial, pues serás del conductor del carro el iconio de la osa, como invitado del tifón celeste. Dichoso eres, pastor. Hoy cantas en la tierra y mañana en el Olimpo. Como digno pago de tu música, colocaré a la flauta olímpica de dulce son junto al círculo iluminado de estrellas, y la uniré con la lira celeste. Te obsequiaré, si quieres, el santo tálamo de Atenea. Pero si la diosa de ojos brillantes no te agrada, toma a Leto, o a Caris, o a Citeria, o a Artemis, o a Hebe como esposa. Tan solo no ansíes el lecho de Hera, pues ella será mía. Y si consigues un jinete fraternal, diestro para el carro, que el llamífero carro, cuadriyugo de helio, sea tuyo. Y si como pastor que eres deseas blandir la égida de Zeus, yo la haré tuya. Por mi parte, yo me encaminaré hacia el Olimpo, sin pensar en la Crónida, ya sin armas. Pues ¿qué podrá hacerme Atenea, una mujer armada? Vamos, boyero, entona la victoria de Tifón, con un himno digno de mí, al nuevo portador del centro de Olimpio, que detiene a los bastones de Zeus y su iluminoso manto. Así habló, y Adrestea tomó nota de una actitud semejante. Y cuando Cadmo, advertido que el hijo de la tierra era arrastrado gustoso al lazo que le iba a cazar, y que las tramas del destino hicieran que sea tocado por el dulce aguijón de las cañas, hechiceras del corazón, entonces lanzó sin reír un prudente discurso. Quedaste estupefacto al oír el humilde sonido de mi flauta. ¿Qué harás entonces cuando toque por mí una sesión de himnos triunfales, tañendo la cítara de 7 tonos? Pues yo también puedo competir con los plectros celestes, al mismo Febo superé con mi lira. Pero el Cronida hizo cenizas mis melodías, cuerdas con su rayo, con un favor para su hijo vencido. Si alguna vez vuelvo a encontrar unas cuerdas tan vigorosas, hechizaré con mis plectros a todos los árboles y los montes y a los sentimientos de las fieras, y al océano compañero de Gea, tan antigua como él, como tome la espiralada forma de una corona, le impediré, aunque se esfuerce, retomar su surco hacia la fuente. También detendré el coro de estrellas fijas, y a los planetas retrógrados, y a Faetonte, y al timón de los bueyes de Selene. Pero cuando ensartes a los dioses y al mismo Zeus con proyectil llameante, deja libre al famoso arquero, para que Febo y yo disputemos junto a la mesa del banquete que celebra Tifón. Veremos quién vence a quién en cantar al gran Tifón. Tampoco mates al coro de las Pierides, para que también ellas, en el festín que Febo y vuestro pastor te harán, entrelacen su melodía femenina con nuestro canto macho. Y así habló, y Tifón hizo un guiño con sus terribles cejas y sacudido sus cabellos, al punto que los montes fueron bañados con la ponzoñosa viperina de su melena vomitada. Y corrió raudamente en su antro. Ahí, tras tomar los nervios de Zeus, se entregó al embaucador Cadmo como obsequio. Los mismos nervios que atañó cayeron en tierra en el combate contra Tifón, y el falso pastor se engrandeció, don inmortal. Tras palparlos, los escondió cuidadosamente de un arquero de piedra, como futuro
encordado de su lira, pero en verdad estaban reservados a Zeus, el asesino de gigantes. Al fin, con labios semicerrados, lanzó muy moderadamente un suave soplo, apretó las cañas para bajar el tono de su sonido y entonó una melodía muy queda. Tifón aprestó sus muchos oídos para escuchar la armonía más no comprendió, pues junto al hechizado gigante el falso pastor tocó su música, como si cantara con su flauta de retirada de los dioses, cuando en verdad celebraba la futura victoria de Zeus muy cercana. Y Tifón, sentado a su lado, le cantaba su muerte, y despertó en él el aguijón del deseo, y así como cuando un tierno joven está tocando para el dulce dardo del amor loco, queda hechizado por una doncella de su edad, y mira, por un lado, los brillantes círculos de su gracioso rostro, por otro, el vagabundo bucle que su espesa cabellera, y contempla a veces la piel de sus manos, a veces la forma de su rosado pecho, encerrado en el manto, mientras examina su desnudo cuello, y encantado por sus formas, pasea una y otra incansable vista, y no desea abandonar nunca a la muchacha. Así Tifón entregaba a Cadmo su corazón eterno, hechizado por la melodía. Fin del canto 1.